Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Унта республикӑри саккун ҫыракан влаҫ тытӑмӗн ертӳҫи Валерий Филимонов та хутшӑнчӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Кӑҫал раштав уйӑхӗнче Мускавра «Единая Россия» партин 18-мӗш Аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Унта партин малашнехи тӗллевӗсене пӑхса тухма палӑртаҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ пухӑннисене политика пӗрлешӗвӗн ӗҫне лайӑхлатмалли сӗнӳсем ярса памалли пирки чарӑнса тӑчӗ. Тата Чӑваш Ен экономика аталанӑвне сӳтсе явнисӗр пуҫне иртнӗ уйӑхра иртнӗ сасӑлава тишкерчӗҫ. 82 депутат мандачӗ пулнӑ пулсан, 81 округра «Единая Россия» парти тӑратнӑ ҫынсем ҫӗнтернӗ. Михаил Игнатьев ҫак политика пӗрлешӗвӗн кӑтартӑвӗ чакмалла маррине, суйлавҫӑсен шанӑҫне тӳрре кӑларассипе лайӑх ӗҫлемеллине палӑртса хӑварчӗ. Унсӑр пуҫне пухӑннисем Раҫҫей ертӳҫи алӑ пусса ҫирӗплетнӗ пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗрлешӳри йӗркелӗх тавра та калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.